5 sydd yn y dosbarth yma i'r Caseg Fagu 4-7 oed gyda'i hebolion. Na chi, Roger Davies o Frydfa Hywi Glenebwy. Yn drydanwr wrth I waith, ond tipyn o waith beirniadu o'i flaen ei heddi. Mae'n cael yr olwg ola beth fi'n credu o'r rhai sydd o'i flaen. Odi, dros ein, a ni'n gweld eglwys fach Nancy o'n blaen ni. Hon ddim wedi cael ei dangos dipyn, ond ein ham eglwys fach Nelly oedd yn bencampwr benywaidd llynedd. Felly fi'n siŵr fydd Elgan Evans yn gobeithio fydd hi nawr yn dilyn yn ei thraed I. Ond yn ail, mae gyda ni Aled Thomas gyda cloddiau Ladies Last. Ac oedd e'n ail ddoi, felly fydd e'n gobeithio'n fawr fi'n credu geithio symud fyny gyda'i Caseg ef. Maen nhw moyn gweld llaw Roger yn codi yn cyffwrdd yr hat ac yn diosg yr het. Fi'n siŵr bod y cynta a'r ail yn gobeithio falle neith e just newid I feddwl. Ond... A dyna ni. Newyddion ardderchog i'r llinach yma. Ie, yn wir. Felly na eglwys fach Nancy sydd yn ennill ar ran magwr Elgan Evans. Gan Geler Spark allan o eglwys fach Nelly sydd wrth gwrs yn enillydd ac yn bencampwr ag llynedd. Ac Aled Thomas fyna gyda cloddiau Ladies Last yn ail. Gwenllan Brymor y Tad hefyd wedi ennill fan hyn a Ilston Francesca yw'r fam. Felly newyddion da iawn. Ac eglwys fach Nancy yn cadw'r safle cynta yna. And I'm sure it's Mr. John King presenting the University of Wales and Mr. Roland Williams Greenlands. And the judge has made his decision. And the awards are being presented. The winners of Class 88, which is the Brood Mare, from 4 to 7-year-old, and the winner goes to number 9-8. Felly 5 yn y dosbarth ond yn cadw'r safle cynta. A eglwys fach Nancy o'r march Geler Spark a'r Caseg eglwys fach Nelly. A rhaid cofio beth, mae'n waith tîm I baratoi ar gyfer y sioe. Ydy, mae tipyn o waith ryngt pawb sydd gytre yn ein siŵr bod y bwydo ag ati'n iawn. A wedyn, yn amlwg wrth ddangos Caseg fel hyn, mae angen tîm yn y cylch hefyd achos mae eisiau bod rhywun wrth linyn y rebol fyd. Beth am siap Caseg Fagu yn wahanol i'r Caseg Wag ni wedi gweld yn barod bore yma? I raddau, achos mae newydd fagu, mae falle tipyn bach mwy o fola gyda'i. Ond mewn gwirionedd, chi moyn Caseg sy'n gallu cadw y top yn weddol gryf ac eto digon o le ynddi I fagu y bol dechrau. Top, ti'n meddwl cefen? Ynddo, fel bod hwnna ddim yn dipo gormod wrth bod nhw'n magu. A mae hwnna'n nodwedd bydde ti'n wylo amdano fe os I ti'n cystadlu gyda Caseg Fagu? Fydden ni yn, a fydden ni wrth edrych ar rai hun, falle fydden ni'n maddau mwy o hynna iddyn nhw na'r rhai ifenc. Pam? Achos bod nhw wedi magu mwy. Eglwys fach Nancy. In second place is 1038. Cloddiau Ladies Last. Mae sain y prif gylch yn newid pan ti'n gweld yr ebolion yn dod mewn fyd yn dweud. Mae'n un o'n hoff synnau wrth glywed y Caseg a'r ebolion yn dod lawr. Ceri, mae fe'n hollol wahanol fan hynny yn fan arall, achos bod cymaint ohonyn nhw yn y cylch yr un pryd. Mae'n eitha special. Mae rhywbeth cynnes iawn amdano fe. Oes, mae y ffordd maen nhw'n siarad gyda'i gilydd. Yr ebolion yn bach mwy uchel felly, ond fi'n hoff o'r sŵn na y Caseg yn siarad gyda'r ebol gytre, a mae rhywbeth arbennig yn y cylch.
Wel, dyma beth mynd i olygu I ennill y wobr gynta yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Eglwys fach Nancy yn mynd ar wobr gynta, yr ymateb yn gweud y cwbl. Llon gyferchedau mawr iawn I bawb sydd yn gysylltiedig ag eglwys fach Nancy. Wel, Elgan Evans, blwyddyn arall llwyddiannus I chi o Sir Gyfyrddin fyna. Sut ydych chi'n teimlo? Teimlo'n gret ar hyn o bryd. A wrth gwrs, y gaseg yma yn ferch i'r gaseg llwyddiannus iawn oedd gyda chi llynedd. Ond yn ferch i'r gaseg oedd fi llynedd. Dwi'n mynd I bod yma war oedd hi'n Ierling, yn nyllodd ddim yn Ierling, mae dyn ôl heddi nawr yn 7 mlynedd oed wedi ennill yn ei do. A sut mae fe'n teimlo yn gwybod mae chi sydd wedi magu a eich meddwl chi, y meddwl ymlaen ydw nôl â nhw a gallu mynd adre ar Rhosyn Goch? Hwna yw'r peth mwyaf I fi, ti wedi magu nhw dy unan, mae mwy o achievement I ti yn y pen draw. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I chi gyd fel teulu. Pob lwc nawr am weddill y ddiwrnod a fi'n siŵr fyddwch chi'n mwynhau heno. Diolch yn fawr ti. It's a record that you're going to keep on your library shelves, and they are available here, so please make your way down if you like the 2 volumes. They are.